Is cean ro dítu ag leanúint de chlí féin. Tus a chrohíon na deisna detain le saoirgus le dúhracht, tá tú ag brathartain ar an smaoineamh atá agat, ar do chlór istig a rá gur fiú é gun inin sé difríocht. Tá báil an, níl láblabhar ná rialacha ar fáil, níor tugadh treoirdeit, níl galúntas go nádó ag leat. Ach tá daisgéal an, níl tú daonar. Tá do léhéadaí ar fud an domhain na cean ródaithe spreagtha chun gníomh, chun réiteach uaire áil ar chéanna cheistine, chun rudaí a dhéanamh níos fearr agus níos áile. Le puncó chuirtear cabhair ar fáil de atá lámh le do smaoineamh féin, is cuid do de sheolta idirlín é. Dar linne ní agus sin é an fearainn is cuid de d'ainm é, ba chóir go mbeadh brí leis. Mar sin chumar féin sa teas agus dhéanamh ar rud éigin ná duine gníomh cheana. Hogamar an fearainn agus chuidimar leis. Punk co is co fabulae, de loch na heislinge, dos na capadori, na codori, na réimhlóidithe. Punk co is áite nar féidir teanga bháil dhéanamh agus tacaíocht áil. Is ardán é chun de smaoineamh mór a sheolta. Thar é ní eile chuir an punk co in uil don saol go bhfuil scéal le hinsint agat. Tá níos mó ná ainm fearainn tuilte an smaoineamh atá agat. Tá sé an am, de punk co.